El ratoncito y la luna de queso. Había una vez, en un pequeño pueblo rodeado de campos verdes y casitas de madera, un ratoncito llamado Piquillo. Piquillo era un ratón muy travieso y glotón, pero sobre todo, adoraba el queso. Le encantaba el queso fresco, el queso amarillo, el queso con agujeros. No había queso que se le resistiera. Cada día, Piquillo salía de su madriguera en busca de algo delicioso que roer. A veces, se colaba en la cocina de la señora ratona. Pero lo que más le gustaba era mirar la luna. La luna, redonda y con cráteres, le fascinaba. Era del color del queso. El ratoncito soñaba con ir hasta allá y comerse semejante queso. ¡Ay, Piquillo! Ni con todo el hilo del mundo podrías llegar. La luna está demasiado lejos, dijo Teodora, sacudiendo sus patitas. Pero Piquillo no se daba por vencido. Si nadie lo ayudaba, lo haría solo. Esa noche, agarró un globo que había encontrado en el mercado, lo infló lo más que pudo y se ató a él con un hilo. A volar se ha dicho, gritó emocionado. El globo subió, subió y subió, pero de pronto, ¡pum!, explotó, y Piquillo cayó sobre un montón de hojas secas. ¡Auch! Esto es más difícil de lo que pensaba, gritó, frotándose la colita. Desanimado, Piquillo se sentó en una piedra y miró al cielo. La luna seguía allí, brillando, como si se riera de él. ¿Por qué no me dejas probarte?, le preguntó, frustrado. De pronto, una voz suave y brillante respondió: Porque no soy queso, pequeño ratón. Piquillo se quedó helado. ¿La luna le había hablado? Soy la luna. Solo soy una gran roca que brilla con la luz del sol. Parece queso, pero no lo es. Continuó la voz. Piquillo frunció el hocico. ¿En serio? Pero, tienes agujeros como el queso suizo. La luna se rió suavemente. Esos son cráteres, formados hace mucho tiempo. Si fueras un astronauta, podrías visitarme, pero no podrías comerme. Piquillo suspiró. Todo este tiempo había soñado con un banquete celestial. Y resultó que la luna ni siquiera era comida. De regreso a su madriguera, Piquillo pasó por la cocina de la señora ratona. Ella, al verlo tan triste, le preguntó: ¿Qué te pasa, Piquillo? Que la luna no es queso, murmuró, decepcionado. La señora ratona sonrió y le dio un trozo de queso fresco. Pero esto sí lo es. Y sabe mucho mejor cuando lo compartes. Piquillo mordisqueó el queso y, de pronto, se dio cuenta de algo importante. Tienes razón. No necesito comerme la luna, cuando aquí tengo el mejor queso del mundo. Piquillo comprendió que lo más valioso no siempre está en lo que deseamos, sino en aprender a valorar lo que ya tenemos y disfrutarlo con gratitud. Desde ese día, Piquillo siguió adorando el queso, pero ya no soñaba con comerse la luna. En vez de eso, disfrutaba cada bocadillo y lo compartía con sus amigos. A veces, lo que más deseamos parece estar lejos, como la luna, pero las cosas más valiosas, como el amor, la amistad y los pequeños placeres, ya están a nuestro alcance. Disfrútalas y cuídalas. Hasta la próxima aventura.